Angkutan kena sanksi, rontok dia. Bos, pokoknya mah. Iya. Nyangkut itu. Bos, tuh. Jelas. Jelas. Tanahnya kan pakai gini. Mau kempayan. Nah.